Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. Popular Nollywood actress Chika Ike, ex-girlfriend to Ned Nwoko, na she somebody don drag come out right now because she post picture and she talk say make dem meet the godfather. Okay, and this person say make Chika Ike tell us the truth. This man, this advanced man no be godfather. Say make he tell his fans, her fans, the truth. Say she always like to hide everything. Ah, my people now say, he say, "Godfather my foot." Na so he take put the write up there. My people now say, "Ah ah, wetin dey happen?" Me, I think say na really godfather. So if many of una no understand, make I explain well. Chika Ike na old Nollywood actress, yeah, make we talk am like that. She never married though, yeah, she never married, yeah, she's a single lady. And she no also present anybody to us. Even when she dey date Ned Nwoko, yes, we dey aware of that one when the thing come leak to internet that time. So the problem why Ned Nwoko no end up marrying Chika Ike, because Chika Ike was very shy. That time, all this Nollywood actress, they never dey shameless like this. They still dey get shame small small. So Ned Nwoko now need popularity. You know this one wey he get today now, he need am. But Chika Ike no gree give am that popularity. Chika Ike dey friend Ned Nwoko hide. Na still this same godfather they say they call am private that time for people wey dey see them private, which never one day post Ned Nwoko, even if Ned do birthday. So until yeah, Ned no come dey again, Ned come see Regina. Regina come agree say e no matter, e go fit flaunt your husband, the man wey go marry for future online. But Regina be still dey hide am before somebody still come out, anonymous come out to use fake account still give us the gist. When we come dey drag am, drag am, truth come finally come outside. So come dey even say na Regina papa. At the end, we come find out say na really boyfriend come run go put money for head. So they say Chika drop Ned Nwoko because Chika no gree give Ned Nwoko publicity, no gree introduce Ned Nwoko to the whole world. Na him make Ned Nwoko comot there. Okay, now this man wey Chika bring come give us now for internet, she tell us say na godfather, which me, Jama First Lady, I believe. Look, guys, I no get time to doubt you. I believe her. But somebody just dey insist for Instagram right now say Chika must come out. If not, she go post a lot of, I'm like, hey, guys, like, I'm not just gonna lie. I love her. She's one of my favorites. Let's be frank. I like her well well. So I no go want this dragging. I don't know how it be. That's why when Ned Nwoko dey drag her, just stay clear from her. I no talk put. For me, now, in fact, Judy Austin, all those one dey collect people husband now. If you follow sugar daddy, maybe papa yo, as far as the man get money, who cares? I'm just saying my own, oh. And Nollywood actress, in fact, celebrities as a whole, make una stop to dey burst each other. Na una dey carry una matter dey give bloggers, come dey write am everywhere, make we notice am. Once we notice am, we don dey talk am, na the matter go come full media. You see, Chika Ike post am say na godfather. So you dey say godfather my foot. You dey say na lie, make she come outside, make she talk truth. Say no be godfather. So Chika, for me, this is my advice, because a lot of comments dey there. If the man is really your man, you no owe anybody anything. As far as the advanced man, so wey we dey see so never marry. As far as the man no get wife for, if the man even get wife for house, Chika, look, it has gotten to this extent though. If the man even get wife for house, maybe na the woman wey go accept polygamy enter. If a wife, I'm in support. If a man want to marry second wife, third wife, fourth wife, I no get any problem. As far as the wife wey you get for house agree for you to bring another wife in, me, I no get problem o. No, no, no. Una see how Ned come advise Yul Edochie. You see, that's just the truth. You can marry as many as you want. But I understand say our sister wan live big life, a posh, one day classy. My sister, classiness no even dey pay again now. Go see Regina. Go see all of them. They settle, all of them, all of them, they settle for less as I dey talk to you so. Regina Daniel, how many years Ned complete that day? Regina is just 22 now. No be her PVC wey she mistakenly show that day. Now we see her real age. We even think say 34. She go dey argue say she be 34, but PVC show 22. PVC of Regina show 22. So meaning Ned Nwoko, you know, Ned Nwoko children, many of them senior Regina. So Regina is still laughing, moving. But don born two for there. So Chika, me, I'm not here to say, no, no, no. My sister, you don also due to marry. That one na if you want to, you know, be forced, no forget. So you don so do. If you want marry, my dear sister, marry your marry. My people, how una see this matter? This lady, maybe she no want to flaunt all these men because of their age difference and all that. I don't know. You know, she's a very shy person, you know. But my sister, let me tell you the truth. This is the advice. You cannot continue to allow this old men wey dem don born finish to dey waste your time. Na only advice wey I get for any woman wey never born. If you dey follow sugar daddy and you know say you cannot present, you no fit present this man anywhere, you no want make people know you and this man, but you are there wasting your time. This man dey shower you money, dey shower you love, everything, just private, but you can't have a child, but you cannot marry legally. For me, dear, I think that kind of place, e no worth to stay. That's if what she's saying is true to she or him, this person wey dey write this thing. So if wetin this person dey talk say na true, for me, my sister, I go just tell you say go look for man wey, if na still old man but e get wife and the wives agree to bring another wife come home, so you can easily follow that kind of a person. And I advise young ladies, stop wasting your time with all these men wey don born finish. Dem go use money spoil you. Dem no want make you even born so that you go fit dey travel. Just see Chika now, really. She dey travel all over the place. Today she go dey China, next tomorrow America, the other day Canada, the other day she dey Germany here. So she travel all over the place. Somebody must to dey video her wey no dey talk. Na that person probably na the sugar daddy be that. No wan show, but just filming you around. You get am? So the thing is somehow for me, because I love you so much. Only wetin I just wish you for real. Get man wey you go just settle down with. I mean, wey you go fit present outside. Una forget all this, is my godfather. At the end, we go come find out say na godfather for everywhere. I don't know if una understand me, but for me, nobody should drag her. It's her life. Some people don't even want to get married. Some people just want to live a good lifestyle, and that's it. And I also respect their decision. Yeah, for me, that's me. Oh, I beg. I don't know how you see am. Me, I respect people's decision. So people, maybe this Chika no wan born. Maybe Chika no wan do that kind of a marriage of a thing. Because of truth, as you single like this, dem go dey fly you all over the place. Una get time to go Kafashan. Like Chika Ike travel all over the globe. She travel a lot. You know, and you need money to do all that. Do you think it's easy? You need money. You need a buoyant man wey go dey your back. Wey go dey bring that money. And e can only be sugar daddy, but not only sugar daddy though. Some young guys are even having money now. But if she say she no wan flaunt the person, this person wey dey write this thing, abeg, una leave her alone. As she just dey chop her life, be like say she dey China now or Jamaica, make she just dey there. Make she dey waka all over the world on her own. Leave her, let her enjoy life. For me, please, I don't like make person go dey wallop person. That's why I tell that woman, leave Chioma alone from this your saga. Everybody should leave, let her to live and let live. So Chika, for me, I believe you 100%. Forget all that comment wey you just put there. Sugar daddy, my foot. Guys, you can go to her wall and read comments, okay? Go to her name on Instagram is Chika Ike. Go, you'll see this thing there. Go and read. And the other side wey this person go dey write all these things. So you can also check that blog there. You go see everything, see the picture for there. So my name remain Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comments under the comment section below. Stay blessed and then bye.